Mwana Nkongo, tekila ni kabaka mpova, bindamene mu kisonga, i dina mono nkumbu ame Lukombo Mayala, ngena mu luvila lwa Mfumu a Ntambu Nsaku, bambuta ye bayaya, yenge kieno mu tatu kia mase. Bonso bwena lusansu lweto, mwana Nkongo, tekila ni kabaka mpova, bindamene mu kisonga, i dina mono i Lukombo Mayala, ngena mu luvila lwa Mfumu a Ntambu Nsaku. Mono i umosi va kati kwa makesa meti twadisa bisalu bia Bundu dia Kongo, vava ntoto wa Bangelesa vo kwaku ku Angleterre, ku Londres. Ngina vana diaka yenge kwa bambuta bayaya va fulu biabio beno lwena lweti landila mu lokula kiaki. Fuku vo mwini, yenge ye yenge kieno kiakingi kibeni. Wunu kiaki mono ngizidi ne nsamu wa nkufi kibeni, i mu kwiza kulutangila Kongo dieto, i mu kwiza kuluvana nsamu wa Kongo dieto diadi, 4574, nsamu utukidi vo Kongo dieto ditukidi kwa mfumu eto Ne Muanda Nsemi Ne Makandala. I dina, bonso bwena lusansu lweto, tekila twakota mu Kongo dieto dia wunu kiaki, tubindamene mu kota mu lusambu. Kansi, bonso bwena lusansu lweto, ka tusambila nkaka ko, kansi bavo yimbila i sambila nkumbu tatu. I dina tuna kota mu nkunga, bonso lusambu na kutunata mu tanga Kongo dieto dia wunu kiaki. Ingeta tukota, i vo tulanda nkunga, bonso lusambu wena kutunata mu Kongo dieto dia wunu kiaki. Ingeta. Nsoni zazingi beno lufwisidi, kanda diadi dia biokumbongo, ikole kieno mama zaya kio, mu yina ntangu ya lulengisa, mifudulu zozo ka lwalanda ko, bakutaleno kwe lusukidi. Yeye Kongo toma zaya dio, mu kiakingi busilanga, buzoba bwa butwadi bukuvananga, baleke babinge fweti twadisa. Yeye Kongo toma zaya dio, mu kiakingi busilanga, buzoba bwa butwadi bukuvananga, baleke babinge fweti twadisa. Bunzu eno mwana ya sila yo, lukaelo kese bilungana, nza ya otono iluveni yo, Nzambi ye mayala lutwadisa, lusakumunu ne iluveni yo, insi ya zanga lutoma twadisa. Bunzu eno mwana ya sila yo, lukaelo kese bilungana, nza ya otono iluveni yo, Nzambi ye mayala lutwadisa, lusakumunu ne iluveni yo, insi ya zanga lutoma twadisa. Vitala twadi tendela bana yo, ku Mbanza Kongo ya mana tuya yo, bala tatu zozo iluveni yo, wa bundeye kaka nge kitalanga. Vitala twadi tendela bana yo, ku Mbanza Kongo ya mana tuya yo, bala tatu zozo iluveni yo, wa bundeye kaka nge kitalanga. Yeye Kongo toma zaya dio, mu kiakingi busilanga, buzoba bwa butwadi bukuvananga, baleke babinge fweti twadisa. Yeye Kongo toma zaya dio, mu kiakingi busilanga, buzoba bwa butwadi bukuvananga, baleke babinge fweti twadisa. beni ka lumwenanga. Kadi bena yeno ka bankaka ko. Bukolo bweno kansi beluyambula. Mboka bwa konso ya lunyafuna. Tate ye ntangu ina tumama. Bena tadiaka ntembo mu nza. Bantu oma beni ka lumwenanga. Kadi bena yeno ka bankaka ko. Bukolo bweno kansi beluyambula. Mboka bwa konso ya lunyafuna. Tate ye ntangu ina tumama. Bena tadiaka ntembo mu nza. Ne Kongo toma zaya dio, Mbuta Kimbi kusilanga, buzoba bwa kutoni bukumananga, baleke badinge feti twadisa. Ne Kongo toma zaya dio, Mbuta Kimbi kusilanga, buzoba bwa kutoni bukumananga, baleke badinge feti twadisa. Ne Kongo toma zaya dio, Mbuta Kimbi kusilanga, buzoba bwa kutoni bukumananga. Baleke badinge feti twadisa. Matondo, matondo mamingi, tumeni landa nkunga wau, tumeni landa nkunga, tumeni wa malongi mena mu nkunga wau, nkunga ntoko kibeni, ye ngieti vana diaka yenge, yenge kia kingi kibeni, kwa miyimbidi mia Bundu dia Kongo, mu nkunga wa ntoko kibeni, mu nkunga wa ntoko kibeni, mu kisalu kieno kia ngolo kibeni, i beni ngieti vuna diaka matondo kwa beno miyimbidi mia Bundu dia Kongo. I dina bwabu si twakota mu nzaki, mu Kongo dieto dia unu kiaki. Ingeta, tukota mu Kongo dieto. Kongo dieto 4574. Le message du grand maître. La Déclaration universelle des droits de l'homme reconnaît la liberté de pensée et d'opinion à toute personne, à tout peuple. Kimvuka kia Ntimansi. L'Union de Ntimansi. Malongi ma Bundu dia Kongo. Les enseignements de l'Union mystique Kongo. L'Union mystique Kongo. Titre ya Kongo dieto: E kodi disisa bambuta ilande kodi yaye. Paragraphe numéro 1. Mu tandu kia Royaume du Congo, Bakongo babo babindama zitisa nsiku wa nlongo wavewa nkumbu vo kodi dia moyo. Paragraphe numéro 2. Nsiku wowo wa nlongo tuyimbilanga mu nkunga vo: E kodi disisa bambuta ilande kodi yaye. Paragraphe numéro 3. Kodi dia moyo, nsiku wa nlongo wasisa bakulu beto uvovanga vo: Ka diena luve ko kwa Nkongo mu teka ntoto miandi kwa nzenza kondolo mvila za ntuka Kongo. Kadi ntoto i nsi. I dina teka ntoto, i teka nsi aku kwa nzenza. Paragraphe numéro 4. I dina Nkongo ye Nkongo kaka balenda tekasana ntoto mia bakulu bau, kansi kwa nzenza ya mbote ntoto wa nsompisa. Paragraphe numéro 5. Mu toma kotisa nsiku wau mu Kinshasa kia Bakongo babo, bakulu ba Kongo dia Ntotela balomba kwa Bakongo babo mu yimbilanga nkunga vo: E kodi diasisa bakulu ilande kodi yaye. Paragraphe numéro 6. Mvwalangani yena yeto ku Kongo bwabu ya tukusu kwa banzenza bayiza yala Congo belge ye sangisa bantu bakondolo kinkulu kimosi, mu nsi yimosi. Kadi kanda kanda dia bantu ye bakulu bandi, ye lusansu lwandi, lwabavana Tata Nzambi a Mpungu. Kidi vo lusansu lolo lwazituswanga mu nsi awu ye natanga nlembani ye ngwizani kwa babo. Paragraphe numéro 7. Tutaleno mvwalangani yena ku Est, va kati kwa makanda ma mpila mu mpila makondolo bakulu bamosi ye lusansu lumosi. Ingeta, ibobo, e ibobo. Ne Muanda Nsemi, nlongi a Kongo, Ne Makandala, i sa vo nlongi wa bamayala ye banganga Nzambi. Kinshasa, le 19 juillet 2022. BDM en sigle, Bundu dia Mayala. Un parti panafricaniste d'avant-garde. Page numéro 2. L'Union africaine. Le panafricanisme véritable. Katiopa dia Mpa, l'Afrique nouvelle, de l'ère du Verseau. Cinq confédérations, l'Union africaine. L'unité et l'autonomie. L'Afrique du troisième millénaire, une ancienne prophétie de mage fondateur du royaume du Kongo dit ceci. Mu tandu kia kinati masa, Katiopa dina vutuka kituka tanu, kansi ntima nsi yina kala tatu, dina buta 12. À l'ère du Verseau, l'Afrique redeviendra cinq, tandis que l'Afrique centrale sera trois, qui donnera naissance aux 12. Page numéro 3. Kimvuka kia ntima nsi, la Confédération de Ntima Nsi, la République fédérale du Congo. Ingeta, ibobo e ibobo. Le sentiment religieux en Chine. Ben, il n'y en a pas. J'explique toujours aux gens qui parlent avec beaucoup d'émotion, indignés d'ailleurs, que la religion en Chine est pourchassée, persécutée. Je leur dis : laquelle ? Alors, ils me disent : le christianisme. Je dis : mais le christianisme, c'est pas une religion chinoise. Le christianisme, le Christ, Jésus-Christ, cet homme si magnifique, si doux, si bon, a été envoyé en Chine dans une caisse d'opium. C'est comme ça qu'il nous est arrivé, avec le fusil d'un côté et l'opium de l'autre. Comment voulez-vous qu'on l'aime ? Comment voulez-vous qu'on comprenne le christianisme ? La première chose que les missionnaires faisaient quand ils étaient un peu casés, c'était durant les temps de famine et d'inondation, quand les pauvres paysans n'en pouvaient plus, de les convertir en leur donnant un bol de riz. Vous mangez, on vous baptise. Si vous ne voulez pas être baptisés, vous mangez pas. C'est ce qu'on appelait les chrétiens du riz. Comment voulez-vous qu'on aime ça ? Et puis alors, ils achetaient à tour de bras des villages. L'Église catholique est devenue grand propriétaire terrien. C'est à elle qu'appartenaient à Shanghai tous les districts de prostituées. Comment voulez-vous qu'on respecte une église comme ça ? Ça, c'est le christianisme. Et je ne parle pas du protestantisme, qui était tout aussi mauvais. Le bouddhisme aussi a été importé. La Chine elle-même n'a jamais pu évoquer, n'a jamais vraiment créé une religion. C'est vraiment extraordinaire. Elle a eu le moralisme avec Confucius, elle a eu le taoïsme, qui est une chose très vague, mais ce sont deux philosophies et qui font du comportement moral humain la fin en elle-même. Il n'y a pas un ciel, il n'y a pas un paradis, il n'y a pas au-delà de la vie une vie meilleure. Ça s'arrête avec la mort. Il n'y a pas d'enfer non plus. Il n'y a pas d'enfer non plus. Il n'y a donc jamais eu de religion traditionnelle théiste en Chine. Non, pas vraiment organisée. Il y a eu un peu d'animisme et puis il y a le bouddhisme qui est venu de l'Inde, qui a subi quelques modifications. Mais la Chine elle-même n'a jamais évolué une religion. Mais elle a évolué des moralités, le confucianisme, le taoïsme, et cetera.